azafady kony madamo aiza mo Stefano aiza zaho kony fagaga amin'ny raha lahinay igny firindragna fô raha tany amin'ny tanàgna atao tsy fianaragna anazy raha minimineny mandeha akagny ambebôka agny fogna hasa za fa komasy gaga amingiah igny ino ma raha nifasagna sy tatoko sy andianitra zala za ona fa komasy saiko raiky roanky amingiah igny izy niazy raha koa aveke tegna titiky marigny tegna marigny ninazy zany zibaka havana sady zandrina koa sarotro aminahy baka ivolagna izy fa tan'olo raha hafa edy fivolagnako azeza tsy magnanjany baka madamo tany koragna ana mazo mivolagna azy atsika ny mamelogno azy atsika magnome hanigny azy dikan'izany zay ologno ake na za na anao afaka mivolagna azy Oske misy fariko ny akato tsy anao hina avy mona zany ga mbogny taniako denao ana mo raha dena to mandeha ngala farsa andianatra mbo vala hely ty fakotenagnanaka zany isaka na reky amina manary agnontaniako na mo Stefano isaka nijonga lampary akagny zary fa koragna renky ana izy raha rô tsy antry mo raha dena fitany fa andeha andinagna fary fogna zo koa zala tsy zegny lesony jiaby rehefa haika be ka zegny magnaraka moramora leson agnaty tampondeo akao na mandeha migny rampary agnaty ala zao rô raha ambariko anao tsy nagnaniro anampiazahay etoy tsotry raha tana zeke io ana fitahina nefa le manandeha aminay atoy andianatra nefa ndraiky raha diana to andinagna fary tsy haiko raha taiko anay io tegna mariny zany tegna tsy haiky sady za sakavy mivolagna Stefano ko mbala tsy afaka baka anao amto za fa tsy nahefa hitarimena nata ino raha tanzokina za fa tsy navita afatana raha falegna natako fivolagna zokina anazy zany fitiavagna na hahafaka za to magnotanareo za baka biletana isaka lesikeke tsy moyeny ary magnino za tanare tsy mahazo mindraha zegny amin'ny leçon tana raha tana zany iko rô mbola tsy baky mbola examen l'école ana zay raha tokony atana mbo mianatra anazy zany mamama 6 regny ave zany anao mba tsy sarotsarotro aminahy rehefa tonga examen mbo moramoraka fogna ave hafaka aiza dala magnanira tanareo tsy nagnaniko zay tena angala baka io ndraiky fogna hitanangy mahatonga za mifikitsy mampianatra anay tsy tiako anao vao ohatra ry babataloha regny katrikatra mon'olo fitipotahan'olo igny magneky fogna zany nga tsy tiako vo anazy zany zany tsy agnatin'ny tsaigninah zany raha zany hitanazy zany ragnana zay ro tegna tsy voapitapitak'olo zany satria zahay nianatra mandiniky tsara ary anao ko tsy mahay tsy maintsy voarazana anao na tianah na halana zay to afaka mamitako ologno zahay fa ninay mo tsy ndesinay am'zany satria zahay mologno mbo nianatra mbo mandiniky zany raha haiky aminaro na mianara tsara fa so vitapitaka fatany amin'ny fiainagna to ary fiainagna to hitanah mahay mafy fogna izy to fa tsy mahay mora regny zay zoke sady misy farihely tsorantelo zindreo tsao hoaninare ihany ipaka ndraiky faritsorantelo hoaninarondranga anazy vekeo fa zao raha ambariko anao za sy mila maregny anao mbola mandeha mijonagna lampary zany atao fady fianaragny ataovy zany dorana ambariko anao ary anah baka zabeka mandeha mikalbanonaka agny fatatero rano fa andro mahay ariva voatatry rano zany vakina azo moaty afa-tsy zokinah oko mamaky zany ino tsy faniako aminare zoke fa igny aveke atako ziny tegna tsoroky aminah Frederiky zandrinako mbala tsy afaka baka amto za fa tsy navita hitariva fa mbarako anah zany satria afantelo amin'izy nangala baka mbola tsy nahafaka fogna kanefa ndraiky tampoka avako mipetraka aketo vavanery aman-dreninahy fa otra ino zany baka mavoanah madamo iry mama zany tsy maintsy magnani fogna zany za tara isagna loha zany za fa zavonao fa koragnana tegna ndraiky tsy maintsy raky raha ohatra ko mbala tsy afaka baka izy amto tsy maintsy alefako mibalabalagna izy amizay tanomboany igny fa za fa tsy miraraha azy eky ary manankory mo afantanimbary akao mo fanagname anjara varentsika edy zare araka nivolagninay taminahy boka zany zare zany mbola agnosy-tonta zany mandeha izy vita jiaby osy-tonta eo amin'izay zany zare magname anjara varintsika fa ety tsy olo mainky voavitapitika zany madamo ataova agnaty saigninah zany atsika tsy voafitika zany reny olo tsary nianatra tsy possible atsika voafitika zany zaho ndraiky baka amin'igny matokena sady reny olo tsy mahay raha na hanoratra agnaragna tsy hay ary za tsy magneky 5 daba tsy maintsy alaiky amindreo misasaka boka zany ya fa raha isaky loze fogna madamo homby manakory ake meky tsy magnajantsika io satria boka afa fentagno araiky maraigny niasany amintsika zay zany izy tegna isaky loha io asa manakory zena raha avy aminahy aloha izy mbola tsy amaizagna homby satria ombintsika ke tegna maro tsara aloha maloha izy lanigny fotoagna fogna atsika kon'olo nianatra navita fianaragna koa tsy magnaja hely tsara nandeha école handrebrebetsika izy tsy amaizantsika olo amezo 5,000 na ray aligny fogna afa zany mahavita azy lany fotoagna ke fô izy sady izy tsy afaka hitory atsika sady tsisy tany hafaka himboany feky izy koa vignitry zany mety ndraha miala donc
sady aiza mandeha zany amde torolo zany io lalan'igny fotoankey fo izy memegny vary fogna zany fo ke raha atao azy raha ohatra mo izy ko mano somary mampifiraigny zay izy ametsika zana begny raiky fogna izy amizay izy mety efa ravoravo ity aw hainà tsara beny zany fa ombintsika fa mandeha enimpolo kegna amezagna azy koa raiky za tsy miditry zany ya zay mala madamo ambelako an-tragno ana fogna fa za io mbola anjay zay la magnano sitontorô igny tsao fogna mamono vary zareo za koa tegna za tsy mainky fitapitako zany tegna marigny salama ramadreny monsieur Frédéric mbola tsara anao mbola tsara akory izy ato efa vitanay regny tota sasasasany regny fa tota aroa sisa tavela trokony aroa zany tavela to iagny ave raiky ro iagny vita izy jiaby io de zaraitsika amizay vary jiaby akeo zany ary mbola tsy diagny masasany regny sa mbola tsy lera miam'voahosy aby tota jiaby aketo zagny de alefa mandidy vary arô jiaby koa ologno jiaby pikarama regny de mandeha koa ositota de eo amizay tsika fampizara koa aiza tahorana zany Frédéric fa tsy ampafiriny fataontsika isan-tagno io isaka misy fakaram-bary da tsy maintsy zarana misasaka zay vary makatra eo nare mandray fotsiny anare fa tsisy raha tahorana zany matokisady fa matoko zay kele ya ke izay matokotokony firidaba moa izy jiaby ko vosy jiaby satria baka tsika zany mba mizara mitovy antegna baka tsara ndraiky namboly zany iray mandreny tegna fogna mamboly antegna mihinagna fogna zany mahatonga za magnotany anao resaka fagnosegna tonta io indrindra moa antegna vinatra tapositra ofitagny vao miaka tsy raha antegna foka resaka famboliagna zany io malô Frédéric sarotra be mamina vinany isan'ny daba azo amin'io fa izy malô maromaro ihany araka an'le voalazan'le tsy mahay manisaka ohatra zay reto zay tegna baka tsy nandalo fianaragna loatra fa koa nisaka raiky ziska zato mbola hitahitana hely fogna ke tokony afiliagna zany vosy izy tonta jiaby reo aza matahotra anao Frédéric fa ezahanay ndraiky amaray zany ezahanay hosegny izy jiaby trokony aroa reo de mandeha amizay fanivanagna de miroso amin'ny fizarana tsika tsisy atahorana fa milamina atsika ya tsy magnino zany fa ataovy miadina fogna zay zany mitsapatsapa ake fogna de zao Frédéric amin'ny tagno avy fambolagna manaraka zany tonga de fa tsipitsipika aminao koragna saika alainay jiaby zany tanimbarina reto jiaby regny fa azo ampagnofagna ologno satria regninay baka olo hafa magnofa regny sasany manjary vary be agny regny de tiako zany mba hoe amenao zabo izy jiaby reo de fanaraka foana atsika isaka vokatra makatra zay tsy magnino am'zany atantsika zany fa izy fogna milolo re ilaiky satria baka hainazy amy tari momby igny ameko amby anaha asa afaka amenare za milolo ya tsy magnino zany volagno tsy magnajo anao hely igny mamako izy jiaby reo fifiezigny tady de tarimi eo aminareo akao fa manjary io tsisy raha ataonay io ne misaotra diny amin'igny sady ombinay baka anketsany agny fa tsy de makatra tanàgna loatra fa ninareo mody an-tanàgna io baka haybe tsy maintsy mila io fogna reo tsy magnino vosy jiaby reo fa baika mba manjary iasagna koa aketo ya zay fa za da ko mangatadalagna ya amin'ny afaka maray agny anao mipody atao mindesa gôny maromaro ifampizarantsika satria tsy hay izy tona magnaboaka firidaba izy to ihagny ya tsy maintsy atako magnani fogna zare isan-tagno za manisinitsy akagny zare zany sara regny miasa fogna magnanio koa ataon'olo andeha école zany mandiniky karakory tsara fandehany raha ty jofafa ohatrany tena mafy zany ay maroky kandra jiaby amity tsisy fandehany avakeo koa olo jiaby tsy mba magnome asantegna raha iaho amizao fotoagna misy za zeo koa misy vaiavy azo nagnanovako jombily aleko magnano jombily fa tsy tafa tiky ana zay managna pla hagnano jombilo tany vaiavy misorana goko magnaniro aza mifagnambanimbany atsika jofafa atsika io samby ratsy
tsy mba hitanao soranao karaha sorana mborodo io. Ajanono agny koragna zany Galbert ino hevitry tsika eto mon tsisy ary olo hitanazy mahay manjary fô tsika ndraiky nahay nahandra atsika mandiniha tsara galy. Problème-manao ny Jofa tamin'ny anao nisy asa teo igny tsy mba hainao misy mijery anay. Aveo anao efa sisy rano hainao amizay mitodika aminay. Anefa anao taloha teo mba nangatanay mba nitavandranay angataka sigiara zay isakan'izay mangataka tsisy anao zeo andeha hivandravandra aminay ty nefa zay madinga koa mbola tavandrainao aveo. Raha ikony baba tegna na raha njanahary marigny zany volagna tsisy gne zay tegna nipetaka amizady mihitsy fiainagna anahy zay io ka izao izy Jofa ity moko misy filingy hitako ty aketrika zany raha ohatra ka sy hainao tsy haiko raha idiranao izy ty raha sy idiranao fa hitanao moko fiainagna ty fa raha mahita. Hitanao ty message ty somary vaky kely ty message ty. Ketantsika manakôry zany message toy? Tonga de faparitaka tsika amin'ny numéro n'olo agny de fa eo zany tsika miambogny toiny na mahomby izy na sy mahomby izy. Ok zany raha sy tonga de transféreke amin'ny numéro maromaro izy tô tegna tantsika ketriky mihitsy tô le matifitify fagnahy amreto tonga de lavontsika ka zay misy mako fa amin'ny fiainagna ty mila mampiasa coco fa raha sy mahay mampiasa coco anao sy maintsy taraiky. Ke manakôry zany atsika roa baka tokony tsy misaratsara ka tokony fankahita isan'andro. De fa indeso aminakahy ty mako entagnanao de aty anao fa tsy mahazo mibalabalango koa. Ke takôkôry vadiko rô? Agny maraindraigny anao zany jusqu'à eo après-midi eo mipetraka aminay ato fa rehefa haligna agny anao manjary mandeha mody amin'ny vadinao. Bon ketrika baka zany tsy magnino ke misy 5 000 mo aminakahy tonga de fa anaovantsika SMS rabarabantsika baka message toy. Ty are dany laha tonga de manao recharge fa tonga de fa mikomansy asatsika ka efa teneniko dian'izao aza mifampamosamosa rehefa misy problème fa samy miaro ny rambony sy ho takatry hainao tsara moako fa asa maloto ty zay le atao hoe asa amin'ny fomba hafahafa zany. Ok zany zay dona ny rehetany zay maty fagnahy lavo Stefanao mbo faninagna madamo. Nindesiny akagny amin'ny kalbanao anazy agny varenazy mety agny donc izy mina. Stefanao rô? Stefanao! Nanakôriko be. Afa sy raha anao an-tragno atô rô? Fa tsisy ake. Bonne nuit fore. Bonne nuit nao Ary kapilana sasana ko fa ioandra ko tsy raha ambela meke ka fogna potriko be. Yaragna raha gnatoko sy raha be mono. Gadranao fenetra marina anahy io tsôntrika ndraiky tipian'olo vato fogna. Toboka tsy maintsy gadragna fogna tsisy karaha adinako baka. Ary firgony mo vary hazonao ovy tamin'ny frankotagny izy ka de mbe fapolgony zay korana namokotro rô vary tam toy tegna tsara voka bary tam tagny toy. Atantsika ino vary marobe zany Frédéric. Ko ano mona zany madame alafontsika sasany vary marobe io amizay zahoantsika vola izy kofa miakamiakatra amizay zany vidim-bary disantsika zio alefantsika poste agny amin'igny izy azahoagna vola tsara. Marigny edy zany afa zany edy kokony hevitry anahy satria hahitsy olona antsika vary marobe io holo ok fa donc na fenofeno koroko message nino koa amin'ny telefone ana amin'ny andralogno jiaby to tsy mbala message Nicole koa ma rehefa promotion talon be agny narignitsy efa nanambady ko mba andeha na message ndegny mandeha aminakato tsy possible andrasa aloha zavako message zany. Frédéric tsy anao mizaha zifa zaho ameza tao za makizoaka zala mbola mamarafa koa zany ana ilagna an'izay i zahavy message io andraso basy vakiky faly miarahabanao izahay atao amin'ny orinasa West Sikra Complan nanao fisarihana fiara izahay marka Prado dianao no tsara vintana nahazo fiara 4x4 io raha mila fagnazavagna fagnampiny dia antsovigny ty laharagna ity naveko fahasoavagna atao Frédéric nagnino madamo nasy 4x4 atsika izy tô message nalefanjareo amintsika tô matsara vintagna atsika ke misy numéro ndre moka tô numéro tazany antsovigny izy zare tsisy atakandro tonga de antsovintsika zay numéro toy amizay 4x4 ndeso amintsika tô makeboka tsisy crédit andro aligny aloha maregny fogna tsy compute crédit fa marandraigny betsika fa mandeha mangala donko antsovintsika zare zala zazany ndraiky karaha fa hitako karaha fa tsy tafandriky satria baka skodiniky zany tonga keto zaho amin'day 4x4 io atako hitandre tsara fa tegna olo mahitahita atsika
tegna fa vintigna amin'Jagnahary fiakonetsika atao hoanandrahy miavaka amin'izay baka atsika ambanivohitra eto afaka raha azazoko fe bizazandray agnatin'ny 4x4 io aho tsaroako ale tonga de fa laiky amin'ny taratasy feky numéro fa sao midesarja tamiko telefône anay io eo tsy azo 4x4 oe ary tsy mila mandika herinandro tsy andraiky amezanjareo olon-kafa fa 4x4 eo tsika tratrany taraiky ipaka tsy andrendika herinandro zany amaraiky de marandraigny tsika fa magnantso numéro io ity ya zaozy madamo hasana marandraigny arodagno fiarana jiaby reo satria baka tsisy isantsika 4x4 zio ya mila tamarana dalika mila dodoviko raha jiaby amin'izay zany mbo izy misy garaziny 4x4 tsika io ave koa volagno Stefano marandraigny be io izy afa magnamboamboatra lalagna regny hitanao lalagna liditra milakorontsika i hitanao misy gadigadoagna re igny mila amboarigny tsara tracegny tsara kone satria baka i korobaka atao tsy pièce ambany voatra atoy ya fa za maregny maisikisiky afa mandeha mitady crédit zaho amro amin'isy le ampidiragna amin'ny tanàgnatsika igny arô misy épicerie zero arô vatro crédit fa zaho edy agny tany anara vady anamo mahay mandeha tobily odres i madame tsy raha say anaragna zany hefagna i koa avekeo ya tegna zay vao tegna dako mbotagna hoe vavabafaka heliky satria tonga le fa soavagna nazo 4x4 tegna tianjagnahary marigny anatsika to madame hoe namena 4x4 raiky atsika ary tsara vintigna fogna atsika atao amaroagna n'ologno Madagasikara to ke tsisy nahazo message hazo izy to afatsika edy nahazo message ny tobila ho avy amintsika to za koa madame tegna mbo gagy geda marigny Madagasikara to i nefa tsika nahazo azy ary anamo hiboaka hino an-tany akany koa zay i fa mandinidiniky hoe manakory anavako tobily koa aveketo mila fa dinidiniky tsara koa zany madame hoe tsy mila koropaka sady za koa tegna tsy mahita toromaso mihitsy takatra zany hita message io message ny 4x4 io ale maloha za zany angalangala concentration tokotany eo ok basy zany moramora ndraiky nafa tsy atapaka lalandrao an-tany ka hoe sy ndraiky homanta plantsika to Galbera jusqu'izay mbola tsisy nagnantso nefa atsika ranko tarivariva lomoaly nagnandefa message andro zay fa kiaka tsy eto nisy olo nagnantso mba nidiasy moa andrasandrasana fa tsy zay miandrika efa kiaka ty tsy andry ambesy fa mbola iantso foana reo justement misy appel to hoe efa izy zany raiso allo salama tompoko salama tsy zany baka fa areo nandefa message amin'ny telefône anaka to misy resaka tobily 4x4 zany nalefanareo aminahy ato justement ana agnisan'ny tsara vintigna raha mosi zay agnatiny magnaboaka le 4x4 io aterigny aminao agny asa aiza toeragna misy ere azafady tegna ambany volony antsuito misy zahay io asa manakory bon antsuha ka le tomobile eternel de ao anao mangala azy ok tsy magnino zany fa zahay raha mosi tsisy carburant fa ana miantoko le vola vidianagna carburant agnateranay ozy akagny eo amin'ny 3 hetsy ake le am'zany tsy magnino fa alefako zany tonga de elfasy zay io kone satria fa zany fô tambagna tsy andifasanay izy antsuhany tsy magnino efa regniko izy te jofa rehefa tonga io vola 3 hetsy io tonga de fa mizara roy 10 aligna sy raha esy aminao 10 aligna sy raha esy aminay sa karakory mazava ho azy baka raha niarahantsika miketrika ary zaho maregny fe olo le baba igny gagny matify fagnahy tsy mba malagonagna zovy mo amin'izay hagnome 4x4 bojolo zala message ny vola babe 3 hetsy akory atsika aloha apoko mba andinefa maignimaigny mba andrasa eky mako aloha maso agnano akanjo vetivety maloha bakeo miaraka atsika mbola akanjo nino ko raka spray mariny hely aloha tsika ary aloha basy ndao za mahazo 10 aligny sy 3 hetsy zany niany tonga de vidividy vary vidividy lamba anaovagna lefy amin'ny tanagna zay azontsika maloha le vola voalohany de ahoana koa hevitra tokony angalatsika vola fagniroy aminazy bon hevitra hitako atsika magnano sarivako pneu agnedagnedandalagna ka de atantsika mividy pneu vaovao zany ary haina pneu vaovao zany any amin'ny 20 hetsy agny marigna zany hevitra tegna tsara misy zany ka agnatahorako aminazy mba hafoiny ologno zegny vola 20 hetsy zegny maro ny 20 hetsy zany izy koa tsy fony baka fambolawagny izy nefa perte am'zany efa nazahoantsika 3 hetsy etsy dépassintsika kale ambola izy igny andefa vola tero andeha basy tonga de fa lefazy koa ketrika magnaraka ary
Hitanà hasatana zero mba tsy raha mila mikôrozy ndray hitako hoe mila kakakasagna tsara regny mila malakitra tsara koa volaniko aminazy anay zahavy regny mbola tsy milamigny tsara io Oazo ke angatoko ny agnanovagna stôma tsy raha be le agnanovagna goudron regny wa ingato mo tsara nagnano sa bokon'olo ha tsara nagnamboatra lalagna anao kakakasagna amin'ny angady amin'ny sisiny regny amboarigny tsara ampitovigny mo tsy aizana zany anazy raha koa mako bonely katikatinakahy anazy raha sahiranky ana tegna marigny ana sy mahofa inao sady za mahita anahy baka Stefano karaha olo tsy ampiasa tany regny hagnamboatra lalagna amin'ny sisiny zay tsy vitana ifotaka ala hoagny taterao vero akagny itsomby tôbily tondriky hefaktoragna papa velo tomobily zay fa zay ndraiky 2 heures mandeha l'école ala hevitry malo andeha l'école zany ala niany malo ko tsy vitanà asa io tsy mandeha l'école zany vita tsara io milamigny zay vao na mandeha l'école hitanà bile to izy to aveo akorisako mandalo amin'ny lalagna namboarinao igny bile to niany ko gadagna dika zany mbola misy gadigadoagna zany amin'ny lalagna namboarinao io mila misosa justy ambany agny bile to niany hitako tsara Oazoky zay keza zay tsy hamonjy cornet amin'ny l'école igny lalagna fo kely tsy ampy kilomètre ifa mampananjanena zay niany koa hinan-kanigny ohatra barika adikibon'azy zay niany tsy maintsy vitaina io ana tsy mandeha l'école ko mbala niany fogna na ziske firana niany ake fa mamboatra zimy na maraigny aby ary zegny tsy voaboaka baka zegny baka zany isan-tagno misy fogna wa izy koa tsy afaka na magnampôty koa lalagna mila vitanà zay vao na mandeha mamonjy courna zany zala atana moramora makatikaty prado zany akagny zany koa raha valere fanagnana be tsy moramora anazy raha tetetetiky ino andratrara zokonao atako ely tsy tô areo baka mamelogno kenana ankôry moa zare Frédéric afaniala ia afanialagna zareo ary efa nalefako vola 3 hetsy agnanovandre essence ndendalagna zany fa zare te madame nagnantso za zare zany vaky pneu karaha fantsika akao ke nagnafatra vola amina 20 hetsy zareo alefa amindreka igny vidanagna pneu zany ary ino koa moa raha mbola tsy nandifasigna vola 20 hetsy zany akao tsara baka antegna miara aminareo tsy magnanognano foagna aleva ka fogna vola 20 hetsy zany aka ino koa moa raha mbola volagnina zany aminahany za zala mila tôbily zany tonga tô amaregny ary izy koa magnano zany madamo an-tanàgna basa reo za nde andefa vola atao vetivety fogna alfasy mandambely fa tsy maintsy misy freine vola zany niany alefanao amin'ny casse-point akagny ia tegna mariny zany zay ro izany lahy vitivité tsara hasa toy ataovy malamitra tsara satria aza io andeha andefa vola 20 hetsy ividanagna pneu zany fa tsy aza zare vaky pneu andalagna agny ok zoke regninà Stefano tôbily zany koa tonga vakagny ana magnano lavazy azy atana mipilitra amboany laroaniko ne tsy maintsy atako baka zegny ragna tsy maintsy maloto fô izy aveka amin'ny lalagna aveka agny ke raha zokilahy mbô mahay mandeha tomobily ino moa idirana zany zokinako ny tsy badiboy ohatra tanà io izy koa fa tafiditra amin'ny voanao ka afanteka edy tôbily tsô hatany karaha sarety fa ndraiky zio zay atovy tsara hasanao fa zahi andeha-tsaina akagny zany any po de vakagny afa mila vita hitanà bille rô miambigny zy mikorisakaizy niany ko ambany marokoroko mipody ndraiky akena bille boka tsy maintsy aroroko fô izy niany jusqu'à za magnano azy ave ataontsika manakory amizay ma ty vola 20 hetsy ty mazava ho azy baka tonga de rasaigny efatra hetsy velogno fa tamaty galberet eritreritra anakay ma tsy mba hainao zay tonga de fividy écran plan za io mba falifaliako zanako agnatin'ny tragno ao ary tegna niova mihitsy fiainagna tsikaro galbert nahazo filigna raiky tô mbo zavonabaka za fa lasa boatraboatrany ka efa mivolaniko aminao ary teneniko aminao magnondroy koa so misy contre-attaque agny ke mifamosamosa tandremo za mola zay nasarim-bavy lendeny samy milefa galbera milefa ary le baba igny ambo midorigny vola 20 hetsy mitontogno moramora avy agny angatantsika maromaro koa zay koa nefa rehetsy sy retapitrisy galbera hazontsika zay mazava ho azy ke zao itsika zao andeha morogna ketrika hafa koa amelezantsika anazy asa karakory zao naovantsika azy fika magnaraka atantsika sarikisdao anao niditra hôpitaly zay zany fika azahoantsika vola magnaraka koa bebika izy setra mitomobily anazy tsy maintsy alefa ny vola zany ave dépasinazy nefa fontra zany hitanao mety andasa lefaso raha fa izavatsika koa momban'izany ke vola ohatriny koa zany andeha angatagny amizareo am'zany angatantsika enigny hetsy izy
satria mila fandidiagna malaky de malaky atantsika misy vitre tafiditra agnatin'ny haignanakao. Mety misy zany de zao arika ay ny toeragna tokony avoa zaza atao marikirikitra atao lavidavitra agny io boka tsy maintsy atantsika atao malôha atantsika ambondromamy izao arika raha ohatra ka tonga avy ao ONS io aloha zanontsika amizay mission ty fa sao de lasa grave loatra izy tiky bara fa natato aloha mandeha fo mission to jusqu'izy agny tontotry alefa so are andrasontsovontsika ndraiky izy boata raiky mandray telefony ko le baba to ihany. Allô? Nanakôry mo le pneu igny voasolo? Amin'igny efa tsisy raha mampatahatra voasolo vaovao be fa le problème aketo le zala chauffeur andeha ho azy mihitsy voadona zay tonga tato ambondromamy atô voatery tsy maintsy nampidirigny hôpitaly hely ndraiky ary za tsy mahay mitondra tomobily. Oazala kesina raha tsika tobily anamy zany moto ko nandona azy zay vinihinagna tambondromamy teto izy tsy naheno sakalala igny voadona le babe. Ke manakôry zany? Avoto heloko mila vola enigny hetsy docteur libre mitsabo azy akazy Oazalahy zany kama dala tsy mandala pikarigny antsy to zay fofokagny le baba rombogny amin'izy to ary za tsy mahay minday tomobily. Ary andraso basanta fa vola enigny hetsy zany andraso mala vetivety ary ataovy malakilaky mo izy kofa tampodiagna zay efa izy zay azo zay enignetsy zay samy managna telo hetsy tsika rolahy zaho mako misy raha vidididiky koa agnatin'ny tokantragnoko agny samy magnanjany fô baka samy magnatsara fiainagna anazy atsika aketo andro raiky takarignatsika rolahy to Galbert gidragidraky raha mahazo atsika aza mba izorana karahan'zegny ma fiainagna atsika ty fa lasa mesarotro ege to izy le baba ambekany message tonga de zaraho koa andraso zany de mikasy point ro oetrino amin'iny ma totaliny vola jiaby nalefan'le baba io afa fito hetsy sy ray tapotrisako ne mbola tseto tontotry le baba io ay satria telo hetsy voalohany nata essence ko valo hetsy nanaovagna pneu vaovao avy koa izy keo enigny hetsy itahagnanao amin'ny docteur libre. Nandeha taleko karaha ho avy tomobily karaha tsy mety avy ozike nanakôry ma tomobily to ihany mbala tsy tonga afa milalagna avy aho mbala aky tany misy raha zagny aho za io fa te hangala sary miaraka amin'ny tomobily amin'ny lalagna dirigna fa malamalamatra tsara karaha goudron anany ndraiky koronge tegna fa nanamboatra lalagna satria baka izy ne ohatra goudron regny konaiky zalanaro tegna mafy zay zoko zay toko andoandroandreny an-tragno akao mbala midriky désert zay toy wazala ara lo sema madame teo igny izy ro izy ino mararo anary madame reto fleur aby reto baka nikapaiky de niroako le raha nazany kapegny tsara mihitsy tegna nahay raha mihitsy anao amin'iny baka zavy tsy maniriniriky amin'izay zany hompy tsara lalagna tobilitsika ary tsy arodigna anako kalbanao hely Stefano mbo afahana mihodigny tsara beny mety koa zany fa andrasy malo izy koa sy tonga maraigny tobily io tonga de fa arodinantsika ny kalbanao io avy amin'izay Stefano manandakozintsika akao amizay baka malalaka tsara akeo afahako magnano demi-tour tsara mba tsy raha tahorako amin'igny sady katikatara zany koa fa tonga ke amboarintsika tatragno vato eky tragno to satria abaka tsy magnefa katikatara zany tragnontsika magnano to ary le ndaiky mandafambo fogna ary mbo agntany edy zareo asa mbo faeza ary sa mankôry koa le tsy salama zany agny tegna marigny zany madame andrasiko izy zareo mba somary mba antsofy kely misaona telefona zany allô nanakôry mo tsy salama tegna grave izy ato tongotrongah igny raha nididiagna ary izy ke mbola tsy mba tsy dia frais voatery zay mitsakaraka chauffeur hafa ary chauffeur io tsy magneky koa tsy karamay kenare ma fa nahita ologno hinday tobily io aka amin'igny ndraiky le baba fa nahita zay fa le tapotrisa zany tsy magnino zany satria baka tiana tonga malakilaky eto tobily zany ke manakôry zany alefany amin'ny numéro to fogna alfaso amito fogna andraso bas zave mandefa azy nanankory raha rahako izy ka madame le chauffeur namany igny zany tsy mavita mitonga tobily fa mbola tegna marary zany fa nikaraha mahôlo fôko zany zareo mitonga tobily madame tsika toy mitady vola ray tapitrisa zany agnara magnahôlo io ary ndandy fasy vola basy zare zany
Quel est le problème baka madame vola ka fa tsempo zany? Ma ary indaba sy malakilaky mandeha mandafitany amin'ny Franco akagny ay tanimbarontsika io misy andafosa. Ary pas midolo anazy de volagna aminazy e. Ary ana basa zahay fa tegna atao varotro meky regny. Ya. Mbo misy lapoasin-draza la tôbily hely zany ka hoe tsy eto tonga afa nandany vola hoatrino afa lombolombono nividy kony donc e. Ody ato Franco. Ody ato. Malosanao Frederica. Ya misaotra. Salama tompoko. Salama anao. Kabary tsika viagny. Viagny tegna misy kabary. Tsy zany baka fa za izy zany tegna misy raha manahiragna za igny keseky andafy tokotany aminao tanimbary zany. Asa manakory? Zany eky. Raha misy problème mafy be manakory eky Frederica miditra mandafy tanimbary magnanjany. Tegna misy raha ilagna vola mikiky zay Franco fa tegna avotinao e. Zany? Ke tanimbary le aiza moa alafonao malô? Ya, le igny ilany andrefana igny, igny alefanay. Ohatrino andefasanao azy bas? Anazy kofa misy roa tapitrisa, afa alefako di tanimbary io. Za tsy mikajy vola roa tapitrisa an-tragno zany Frederica. Ny misy aminakato zany zao eo amin'ny 2 aligny sy 3 tapitrisa eo ny misy aminakato. Ka idiranao ndraiky zany to de meky anao agny vola de tany merigny aminaka ataontsika taratasy. Ya, tsy magnino fako zany fa alfasy fa tegna ilaina meky baka le vola io. Tonga de fa tantsika taratasy mamariky zininao. Ok re, tsy magnino rasa agna boka taratasy malakilaky de ataontsika antsoratra le raha de vola tonga de meky anao de merigny aminaka le tany zay. Ya, tsy magnino zany. Zala. Raha ino loatra problème anao Frederica miditra mandafy tany ty? Tsy zany baka zio Franco fa misy tôbily zay nafariky avy agny lavitra zio ke izy zany ampana zareo de nagnafatra vola aminakaha agnavoatana le tôbily avy agny. Ay vaovao tsara beka izy. Anao masy tôbily vaovao zay. Ya, basy varosage foana Frederica rehefa tonga amin'ny tanàna antsika eto zany tôbily zany. Tôbily manakory ma zeka? Sprinter sa Mazda sa ino izy io ao? Izy io zany 4x4 marque Prado. Zala. Zany ane tôbily milliardaire mihitsy zany Frederica. Sady magneva anareo mihitsy ane zany anareo olo manan-draha, anareo olo manam-pahaizagna, areo olo nianatra. Magneva anareo zany. Zay, vita ty taratasy de soniavinao ngamba eto de za misony amin'ny ilany ato. Ya, tsy magnino fa tahako soniazany. Ya, de ito vola Frederica azo manisa anao raha ka mbola anisa fa izy ndraiky tegna mahampy. Roetsy sy 2 tapitrisa izy nameky anao igny. To fa tsy mila 5 fa azo antoka to fa tsy maintsy hampy toy. Ya, ok, misaotra anao Frederica. Misaotra amin'ny famonjagna e. Tika zany zareo magnano mangingigny ake zany fa misy vola vidy 4x4 mihitsy. Ivoatra mihitsy fiainan'ologno re zany ka. Fa zareo tsy mifampiteraka ty foana mahagaga. Hita eo fa antegna baka be tsy hozy zany lasty. Mbola sarety foana iainanay eto zareo zala fa amin'ny 4x4. Aligny andro be fa marandraigny maregny fa avy edy tôbily zany. Ho zaho ndraiky Frederica asa mbo fa ohatrino eky totalin'ny vola jiaby nalefaka agny zay mbo fa tokony tiako heo. Ya, io baka izy efa nisoratako amin'ny taratasy to izy jiaby tontaliny jiaby izy koa fanatazany kajikajy fitoetsy sy rotapitrisa zany vola antsika jiaby efa losogno akagny. Zany madame tsy mamperta atsika zany tsy masy katikaty. Zany ndraiky kony tsy mamperta atsika fa maregny atsika fa mandeha magnano essai hoe mitonga azy. Are ndraiky zoko fitahan'ologno vola farin-jare sateteka akeo mantsintsigny anangy ana mety zay manam-pahaizagna be tokony tikatrikatra mon'olo fahatany zany tsy marigny zany tsy maintsy avy ake fa katikaty zany. Hitanà Stefano, zahay olo nianatra tsy olongologno fogna hafitika zahay ziketo zahay olo mandiniky. Raha magaga za baka volanare amin'ny alefa po sateteka anefa tomobily tsy mety mahatonga numéronay hazo ndraiky agny misy dikany zany. Za baka zoko be manohogno fô tsôlo mbo tototry hely ery oaza lahy kena zay mange metritry atao olo toragna zay hitanà koa olo mazondraha oa ary anaro miomana fa tsika maraigna ndrasa botsy be nesy homby avidy satria baka be zare zay tsy maintsy mila vola koa satria fa marindry zare zay oazo ke roboko fô doko fianaragna anahy to magnindry tsy ala fô mipitetika homby ro ma ary tegna marigny koa zany sady mbo marindriny koa.
ary izy koa magnano zany zany miomilao tsaratsara gidazagny e ala fo amin'olo zany alfaso agny be ry le bidahara ery le maridy jiaby regny alfaso aby ke firy zany homby vidintsika na dimy agny alfaso aby zany sady anao fantsika rozazy volan'izany avake mbola mamono omby koa atsika ana mo mieritreritry fokon'ologno reto tsy ho avakeo amin'izany moa avorontsika olo jiaby amin'ny quartier to megny hanigny ake awô zandoandre bonne nuit nare justement nge he mbola nazedy baka volagniko zany arodiny kalbanonay maregny satria baka tsy nanovako demi tour zio mandre amin'ny lakozikanao manompoko amaraigny oazoky kalbanona haroda tomobily zay mbola tsy avoko ne arodigna ngia tadavina fa tobily avake zay vanrodigna zany taraiky atana moramora mange fanaovako demi tour akeo hitanazy mbola flerandragnanahy nalagny aby ninafako tsy haiko raha mbola olagna am'zany mandre takozina manompoko amaraigny ary antegnana jiaby manako fa mifona tonga da fihinareo amin'ny lakozika ana mandry manompoko amaraigny ya arepaka tompondraha ya somary tiako ndraiky mandre lakozio mbo moramora mipodinkera regniko vavanagny te Stefanao joboboka kabokakaza havanao azy mavitro enao mizaza fampetrapetraka plan jiaby homby dimy zany alafo areta pisa isany avy amin'izay zany mamono homby kantaigna raiky zany igny amin'izay zany anasagna olo jiaby amin'ny tanàgna aketo avola bôly jiaby mihinagna eto tegna maresaka koa ny fety e tegna tsy moramora manomboka akeo amin'izay ahaizanjare fa hôdely temps zany vadin'ny patron mazava ho azy zany tsy vitan'ny vadin'ny patron fogna fa vadin'olo manam-pahaizagna koa zay maloha rentragno akeo e fa za fogna mbola bobaka an-tokotany akao angalangala olon-draha zaho ikoncentre hoe manakôry moa avy an'ny tobily zany akeo araiky be zany koa avy akeo eo ike tegna vitegna patron ke ary tsy maintsy mampitira za amin'ny carte io satria tsy maintsy misy radio tobily zany fa za tsy maintsy devant fogna isaka miboaka mazava ho azy baka zany e ana tsy maintsy devant fogna anao fa Stefanao zany asanazy mpanasa tobily fogna isaka atsika mandeha miboaka izy magnadi tobily io zay mbola amin'izay za concentre keto aminofo tobily io za zala hitako hera zala tonga avy an'ny tobily io e marque Prado WWT zany le rabenazy ary mbola antsofika ry zalahy maraigny agnotinako hoe ino makoleran'ny tobily io aka fa raha tegna ampiasa loha za zay fogna zany aiky be ry zalahy tsy maintsy ho avy atoy eto tany ampandraiko zareo mandritry ny janonandreo toy satria baka zareo tsy maintsy mbola tavandraiky maloha ampiapetra za tobily io mahaiza avy akeo zay avy zareo mandeha ary zareo tsy maintsy maiky karama tonga tobily avy tagna andeha aminaky eto avy amin'izay le zareo ampiapetra zanketo ok milaminy tsara zany zay roy zany lahy ana zay io mandeha mirananaka ao amezo azy foa jaby agnaty saky io tandremo rozy misy very tsao angalarina haika isakan'io fa za io mbola andeha amin'ny francorogny tsao izy mbola mividy homby koa satria atsika mila manalafa homby folo agnanovagna le raha tantsika io anaza matahotra sokola za koa nangalatra fa marana laiky taminare tao avena koa tonga akao tatahinazy ny ragnanao mangala zomaty aveo ampinagna ny dokotry amin'izay hasa mbo malakilaky vita ary izy koa magnontany ana indra volanky aminazy volagno aminazy izy io loso amin'ny francorogny nandeha nandafomby dimy satria o zanahy mila mandafomby folo atsika io ahavitagna raha tantsika io zany fa volagnina aminazy ya ok zoke sao de pisoloko mangodagny ry zoky hoe efa fotry vola losy zay o efa mandafomby izy koa tsy tonga saigny doko zoky vety zalahy io efa 10 andro zay 4 avy eo izy nefa tsy mety hafa aza hitako ndraiky vandy iny eky raha mazoky tsy ho lasa daly eky raha mbola ho hita baka io ambilay za handeha amin'izay ody ato franco ody ato zala harivariva zany ahoana Fredrika salama tompoko harivariva nare zany ary esesesa moa omby maro maventy be maro isikisika re ndraiky raha lanao nane somby nagnatsimo agny andesigny aiza omby maro matanjaka regny zala tsy zany ziny franco fa ziny zany ndesiko tamin'ery zala mpitety comptero igny nalafoery fa tegna misy rano laky vola baka zay io Fredrika gagagagany zay amin'ny fiarahamonigny eto mahita raha ataonao rety ty voatsela anao teo nandafy tany maro taminaka eo koa anao mandafo omby raha regniregny anao zareo manana magasin be ampidiragna amin'ny tanagna roy mandefa vola koa mandefa vola
eny marina problème anao ty Frédéric sao de azo ifamonjena fa samby fiarahamonigna raiky atsika toy. Zao izy alelo mbola aza be kropaka am'zany anao fandraso izy midona ake zany ena vo mahita azy. Tsara zany ke fa izy ndraiky aloha tsy zavatra mampalahelo fa azoko antoko zay. Tegna zavatra mahafalifaly. Ok, ino azo ataonao rivariva ty are? Ya, tsy zany tegna diako aminahy fa zahi boka mbola tsy akenda fomba dimiko aminao tsona mbo mangaly satria boka hitako anao managna tanimbary indraindray zany anao mbo magnosigny koa zany mety mila homby koa zany anao. Zany Frédéric tsy azoko mihitsy sao de tokony indra mbola aminaka anao Frédéric fa mandafananany oatra tsy de miady aminaka loatra anao mba namagna fogna akeo anao mba mamonjy zay mampagnofa tanimbary tsy magnino anao mpindramiko vola fa izy mandafananana Frédéric fa tsy de tsara loatra io amin'ny fiainagna. Frédéric aloha tsy mitrosa zany e zahay ne ologno manambola e manan-kariagna be zany zahay alefa zany nefa nagnanaka fô lafiko azahoako vola. Ok re tsy magnino zany Frédéric de ohatrinona isany ary zany omby dimy alafinao aminaka zany. Ya ray tapitrisa isany izy ireo. Ray tapitrisa isany azoko jerena omby zany malao fa sao de omby kategnany fareradraraka fa antoboavin'omby za tsy de mila an'iregny loatra Frédéric. Atsika tsy mandafy omby hely zany atsika vostra andrasiko efa tonga avy any sy majanaka manesy omby mody rivariva atsika roa miaraka mandeha mizaha anazany fidire tianao akao. Zay ndraiky izy mba io sady zay mety efa tsy ela tsy magnaja. Atotry ny groupe tsy koazaka ho anao amin'ny herinandro ity mangalahon-draha tantara niforono ny Franco Razafimbolavana ireto avy ny namelogno sy nampienina ny tantara Rasoa Mananjara au Deltan Galberanous MC Mandresy Benjagnary Joro Frédéric Razafimanana Stefano Jofa Mahem Soma ary Franco Razafimbolavana mangalahon-draha nandray feo Razafimanana Stefano nana totosa sy teo amin'ny lame ara teknika Franco Razafimbolavana